بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم 1000 سنة إلا 50 عاما فأخذهم الطوفان وهم ظالمون. Báiyain, ibá Suratul Ankabut, Suratul Ankabutor 14 nombor ayat. Allah subhanahu wa ta'ala formar, Allaye hoódde ki, ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه, yakinan añí Nuhore híbar koumor torof di feçáiyi. فلبث فيهم 1000 سنة إلا 50 عاما. Nuhe nizor koumor mazé thoóijje 1000 سنة, 1000 bosór, mogor 1000 bosórottún 50 عاما hom. Yáni 950 bosór. فأخذهم الطوفان وهم ظالمون. Ehón bil ahér Allaye hoódde, e koume Nuh, Nuhor koum, iínoré uggúa tufane hítararé dóri felaiyé, ze hálotor mazé tará zulúm goijjé, zalem. Allaye Nuhore nizor koumor torof resala loi, Allar resalot loiyaré di feçáiye. E resalotor zettót mazé inkar goijjé, kufuri goijjé, tará zulúm goijjé, zalem zulúm goijjé de hálotor mazé Allaye taráre tufan diyaré dóri felaiyé. فأنجيناه وأصحاب السفينة وجعلناها آية للعالمين. Allaye hoódde, Nuhore añí nejat diyí, tufanottún basai loiyí. Ar ashabus safina, safina walare añí e tufanottún, tufanor azabottún nejat diyí, basai loiyí. Híyar baade ki goijjí? E tufan taráre ze uggúa azab diyí, yiánoré Allaye hoódde añí gorí diyí, tamam jahan walalla bóliyaré ayat banai diyí, nicáni banai diyí, alamot banai diyí, ibrotolla. Keén? Zendilla, ó báiyain, aijja añárar átor mazé Allar resala añárar átor mazé asé, añárar samne asé, añárar gór ókkolor mazé asé, e Kurane Karim ibá. Allaye añárare Nuhor kosós Allaye boyan gorér, Nuhor koumor hotá boyan gorér. Ó duniyair mazé, duniyair manúic ókkol, tuáñra e kitab ibá, Kuran ibár ittiba nogoródde óile, resalot ibár ittiba nogoródde óile, resalot ibár uore iman aníyaré tuáñra amole salihat nogoródde óile, Allar kitab ibár zikir banai nolodde óile, zendilla koume Nuhore tufan diyaré, azab diyaré, añí dóri felaiyí, héndilla tuáñrareyó azab diyaré dóri felaiyum. Ó báiyain, Allaye yián ki kiyamot foijjonto aibó de manúic ókkolore Allaye yián hóbor der. Aijja añára duniyair mazé háyat loiyaré así, añárare Allaye hóbor yián der. وإبراهيم إذ قال لقومه اعبدوا الله. اعبدوا الله واتقوه ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. وإبراهيم, Allaye hoódde héndilla Ibrahim. Ibrahim, ibare nizor koumor mazé di feçáiyi. Ibrahim híbaye nizor koumoré ki hoór? إذ قال لقومه, zettót mazé nizor koumoré hoódde ki, اعبدوا الله واتقوه. Ó mor koum ókkol, tuáñra Allar ebadot goró, Allar hotá mani soló, Allar hókum maniyaré soló. Allar ebadot goró. واتقوه, Allah híballa tokwa goró. Allah híbar hotá maniyaré soló. ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. Yián tuáñralla, yiánor mazé ki asé? Bicí bálai asé. Zodi tuáñra Allar hotá iín zani loódde óile, Allar hotá iín zani loiyaré Allar ebadot goródde óile, Allalla tokwa goródde óile, yiánor mazé tuáñralla bicí bálai ókkol asé. إنما تعبدون من دون الله أوثانا وتخلقون إفكا. إن الذين تعبدون من دون الله لا يملكون لكم رزقا فابتغوا عند الله الرزق واعبدوه واشكروا له إليه ترجعون. Aró ki hoór? Ibrahime nizor koumoré hoódde ki, إنما تعبدون من دون الله أوثانا وتخلقون إفكا. Ekmattoro tuáñra ziín Allaré bad diyaré, Allaré bad diya mani ki? Allar resalotoré bad di tuáñra ziínor ebadot gorór, híin hodún tuáñra woson ókkol, ziín tuáñra jútha eftera goríyaré banaiyó de, eftera gorí banai, woson ókkol banai, híinor namor mazé tuáñra dórmo, hítarar namor mazé din banaiyaré tuáñra híinor ebadot gorór. Ó báiyain, Allaye ki hoódde, onorá gour goró, buzíbolla soó. Allaye hoódde tuáñra ekmattoro tuáñra Allaré bad di, Allar resalotoré bad di, Allar kitaboré bad di, ziínor tuáñra ebadot gorór híin woson ókkol, ziín tuáñra jútha eftera goríyaré tuáñra banaiyó, híinor ebadot goródde. Tuáñra ekmattoro ziínor ebadot gorór, iín hodún tuáñra jútha eftera gorí banaiyó de. إن الذين تعبدون من دون الله, ek hámaha tuáñra ziín Allaré bad di tuáñra ziínor ebadot gorór, لا يملكون لكم رزقا فابتغوا. Tuáñralla híine tuáñrare honó rizík donor malek noó. Ó báiyain, Allaye ki hoódde? Tuáñra zar hotá mani solór, zar kitab loi solór, zar din maniyaré solór, iíne honó tuáñrare rizík donor malek noó. Hítara tuáñrare rizík di no fare. فابتغوا عند الله الرزق. Tuáñra rizík Allar hañsé talac goró. E Kuran ibá Allaye rizíkor toror uore Allaye añáráre diyé dé. Ó báiyain, Allaye hoódde tuáñra rizík Allar hañsé talac goró. Allar hañsé talac goró tuáñra rizík. واعبدوه واشكروا له. Allah híbar ebadot goró, zibár torfottún kitab ibá aiccé. Allah híbar ebadot goró, Allah híbar cúkur goró, Allah híbar hotá maniyaré soló. إليه ترجعون. Tuáñra beggúnottún Allah híbar mikká firiyaré, louthiyaré zoó foribó. وإن تكذبوا فقد كذب أمم من قبلكم. Aró Allaye ki hoór, zodi tuáñre zodi misá banai dedde óile, tuáñre zodi misá banai dedde óile, tuáñr agottún becá beci ummot ókkole misá banai dil, Allar resalotoré misá banai dil. Becá beci ummot ókkole Allar resalotoré misá banai dil. وما على الرسول إلا البلاغ المبين. Rosulor uore honó ham nái. Rosulor uore ki ham? Ekmattoro mogor balagul mubin, Allar resala, kitab ibá, Kuran ibá, kúliyaré tablig gora, boyan gora, koumor hañsé foóñsai diya. Yián óilde Rosulor ham. أولم يروا كيف يبدئ الله الخلق ثم يعيده. Allaye hoódde itará nodekér, Allaye mokhlukatoré cúruttún keéngorí banaiyé dé, hondilla gorí banaiyé dé, yián itará nodekér. Allah híbaye fitin arekbar eada goríbo, arekbar tulíbo, arekbar banaibó. إن ذلك على الله يسير. Hámaha yián Allar uore asan, Allar uore bicí asan ham. Nizor mokhlukatoré zendilla cúruttún banaiyé, héndilla dusóra motto arekbar eada gora, arekbar banon, ham yián Allar uore bicí ham, asan ham yián. قل سيروا في الأرض فانظروا كيف بدأ الخلق. Allaye hoódde tuñí hoói do, Rosulore hoóbar. Rosule hoór, ó manúic ókkol, tuáñra zominor mazé sair goró. Sair goríyaré, فانظروا, ekkána nozor gorí soó. كيف بدأ الخلق. Allaye mokhlukatoré keéngorí cúruttún banaiyé dé, بداية الخلق keéngorí goijjé dé, ekkána nozor goríyaré soó. ثم الله ينشئ النشأة الآخرة. Fitin Allaye dusóra motto inca goríbo, dusóra motto banaibó. إن الله على كل شيء قدير. Hámaha Allah subhanahu wa taala hár cizor uore kudrot raké, hár ekkán Allaye gorí fare. يعذب من يشاء، يعذب من يشاء ويرحم من يشاء وإليه تقلبون. Allaye zaré saá taré Allaye azab dibó, ar zaré saá Allaye taré rahám goríbo. Tuáñra beggún Allah híbar mikká folthi zaibagói, firi zaibagói, enkelab ói zaibagói. وما أنتم بمعجزين في الأرض ولا في السماء. Tuáñra Allaré zominor mazé ajez gorí nofaribá. Tuáñra zodi Allar kitab ibár etteba nogoródde óile, Kuran ibár etteba nogoródde óile, Kuran ibár etteba nogoríyaré tuáñra zodi firi zorgói de óile, Allar zominor mazé tuáñra Allaré ajez gorí nofaribá honó halotor mazé. Asmanor mazé yó Allaré ajez gorí nofaribá tuáñra honó halotor mazé. Fúni rakó, وما لكم من دون الله، وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. Tuáñralla Allah híba baade honó woli yó nofaibá, honó woli yó no tákibo, honó modotgar nosir no faiba. Zodi zedin Allaye azab dibo, Allaye zodi azab dedde óile Allar azabottún basaibólla honó kiyóre woli yó no faiba, honó modotgar no tákibo tuáñralla. والذين كفروا بآيات الله، والذين كفروا بآيات الله ولقائه. Ze manúic Allar ayatoré kufuri gorí dibo, e Kuran ibar ayatoré ze manúic ókkole kufuri gorí dibo, ولقائه, ar Allar mulakatoré kufuri gorí dibo. أولئك يئسوا من رحمتي. Allaye hoódde manúic iín, iín añár rahámotottún aummoit giyé goi. Ze manúic ókkole añár ayatoré kufuri gorí der, añár loi háilla kiyamotor din mulakat gorá foribó de, yiánoré kufuri gorí der, e manúic iín añár rahámotottún aummoit giyé goi. وأولئك لهم عذاب أليم. Hé manúic hítaralla bicí dukkór azab hítaralla manúic iínolla. Ó báiyain, Allar mulakator kufuri hondilla? Zodi onottún, añáttún, zodi háilla kiyamotor din Allar sámne tíya foribó, Allaye fusár goríbo, yián zodi yekini fakka ódde óile, tóile añí honódin honó hálotor mazé Allar kitab ibáre fiddí no fariyum, Allar kitab ibár ettibá sára, Allar kitab ibár loi oinno honó kitaboré córik gorí no fariyum, Allar kitab ibáre fit fissá félai rakí no fariyum. Ó báiyain, Allaye hotá híyan hoódde, ze manúic Allar ayatoré kufuri gorí dibo, Allar mulakat gorá foribó de, Allar loiyaré yiánoré kufuri gorí dibo, Allaye hoódde manúic iín añár rahámotottún aummoit giyé goi, e manúic iínolla bicí dukkór azab manúic iínolla. فما كان جواب قومه إلا أن قالوا اقتلوه أو حرقوه فأنجاه الله من النار إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون. Zettót mazé Ibrahime nizor koumoré dawot diyé, koumor juab fúno, koumottú honó juab no accíl. Koume juab ki der? إلا أن قالوا, illa mogor ki, ítara ki hoór koume, اقتلوه, hóde Ibrahimoré kotol goró. أو حرقوه, yátoba ibáre hóde zalai di félo Ibrahimoré. فأنجاه الله من النار. Ó báiyain, Allaye ki hoór? Allaye hoódde, Allaye Ibrahimoré oinottún nejat diyé, basai loi félaiyé. إن في ذلك لآيات، إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون. Hámaha yiánor mazé, honnánor mazé? Allaye Ibrahimoré nizor koumottún ze ekkán oinottún basai loiyé, e yiánor mazé Allaye hoódde yiánor mazé ki asé? Ayat asé, nicáni asé, alamat asé, halla asé de, لقوم يؤمنون, ze koume iman ane. Iman ane de hé koum hítaralla asé de ayat, alamat, nicáni. Aró ki hoór? وقال إنما اتخذتم من دون الله أوثانا مودة بينكم في الحياة الدنيا. Aró hoódde ki, ekmattro tuáñra ziín Allaré bad diyaré tuáñra ziínor ebadot gorór, ziínoré ilah banai loiyó, Wason hín hodún wason ókkol. Iín ekmatro ki, mawaddata bainikum fil hayatid dunya, duniyar háyator mazé tuáñrar dormiyanor mazé ekzon arekzonore ador goródde. Iín duniyar háyator mazé hodún ador. Ite itar tarif gorér, hite itar tarif gorér. Ham iín goródde. ثم يوم القيامة يكفر بعضكم ببعض. Fitin kiyamotor din tuáñrar baze bazore kufuri gorí diba. Tuáñrar baze, aijja to duniyair mazé falana en buzurgo, falana en dhoóñr imam, tarif gorór, lekin háilla kiyamotor din tuáñrar baze bazore tuáñra kufuri gorí diba. ويلعن بعضكم بعضا. Tuáñrar baze bazore laánot diba. ومأواكم النار. Tuáñrar thíkana ki? Oin, oin, nar, tuáñrar thíkana. وما لكم من ناصرين. Tuáñralla héttor mazé honó modotgar no tákibo, honó modot goríya no tákibo. Ó báiyain, Ibrahime nizor koumor mazé dawot diyaré, Ibrahimor dawotor mazé iman hone ainné, Allaye híyan hoór. فآمن له لوط. Ibrahimor dawotor mazé Lute iman ainné. وقال إني مهاجر إلى ربي. Íbaye hoódde ki, ki hoór Ibrahime, aññí añár Robor mikká hijrot goríyaré zaiyum ói. إنه هو العزيز الحكيم. Allah íba bicí zobordos hékmot wala. ووهبنا له إسحاق ويعقوب وجعلنا في ذريته النبوة والكتاب. Ehón Allaye hoódde Ibrahimolla, Ibrahimore aññí heba goijjí diyí Ishak wa Yakub, ar Yakubore diyí. وجعلنا في ذريته النبوة. Ar híbar zurriyar mazé, híbar aulad ókkolor mazé aññí nobuwot diyí, والكتاب, kitab diyí. وآتيناه أجره في الدنيا. Duniyair mazé yó aññí hítarare ajor diyí, ujurot diyí. Duniyair mazé yó ajor diyí. وإنه في الآخرة لمن الصالحين. Ahérator mazé yó ítara salehin ókkolor bútottún. Ó báiyain, Allaye añáráre ítarar hotá, Ibrahimor hotá, Ibrahimor kosas, Nuhor kosas, koum loiyaré ki hálot guzoijjé dé, koumor hañsé dawot diyé dé, hondilla gorí dawot diyé dé, Allar resalotor, tará koume Allar resalotore kufuri goijjé dé, zulum goijjé dé, zulum goijjé dé yíanolla, kufuri goijjé dé hétolla, Allaye taráre azab diyé. Aijja añáráre Kuran ibár mazé hotá iín fúnadde kiyólla? Aijja Allar resala Kuran ibá añárar sámne asé. Añára zodi Allar kitab ibár etteba no gorídde óile, kitab ibá baade ar hodún cisor etteba goijjí de óile, añára Allar kitab ibáre zodi fit fissá félai raikki de óile, zendilla koum híinore azab diyaré hálak goijjé duniyair mazé yó, ar ahérator mazé yó dhoóñr azab asé. Allaye hoódde, tuáñra zodi mor kitab ibá no dórodde óile, etteba no goródde óile, kitab ibár buzí loibolla mehénnot no goródde óile, kitab ibár uore amol goríbolla tuáñra zodi juddo juhud no goródde óile, tuáñrare yó azab diyum, zendilla tuáñrar agor koum híinore azab diyí. Ó báiyain, hé hotálla Allah subhanahu wa taala añáráre Allar hotá iín buzí loi, nizor kolbor mazé tamam burai ókkolore de asé tazkiya goríbolla, tazkiya gorí, fak gorí, Allar hotá iín loi, nize yó amol gorí, koumor hañsé toblig goríbolla, balag goríbolla Allaye añáráre toufik douk. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.